Tuandre ndi manjawiri mprogram inaso ya mphepo zinayi pano pa kanema ya Zodiac. Inthawi imene timakambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zimakhuza dziko la Malawi. Ndipo timakhala ndithu osangalala kuti timakhala limodzi mprogram iyi kuti tikhale tikucheza komanso timabweretserana katswiri osiyanasiyana. Nthawi zina okambirana, nthawi zina kutsutsana kumene nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno. Nditu tikudziwa bwino lino kuti kuno kwathu Malawi ntchito za migodi ndi ntchito zimene ndithu zikuyikidwa ngati magawo atatu amene angathe kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Komatu tikamakamba nkhani zimene za migodi kuli zambiri ndithu zimene zimamveka za nkhani zimene za migodi kuti kumeneku kumachitika katangale ndi zina zambiri. Lero mprogram ya mphepo zinayi tifuna timve kuti kodi kwenikweni ndi madera ati amene tikamakamba za katangale ntchito zimene za migodi amachitika kwambiri, komanso makamaka tikamakamba ndithu miyala yathu ya mtengo wapatali imene tili nayo kuno kwathu Malawi. Ndeti ndakatswiri osiyanasiyana amene tili nawo mu studio muno kuti atifotokozere nkhani imeneyi. Ifa imene ndi nkhani yochititsa chidwi kwambiri, komanso ndi nkhani imene tikuyenera kuti tithane nayo tikamakamba nkhani yoti tipititse patsogolo ntchito za migodi. Poyamba ndimafuna ndilandire Kennedy Rashid, iwo ndi National Coordinator Natural Resources Justice Network. Tuandire ndi manjawiri. Eziko. Komanso ndi mwayi kuti tindapita Chimanga, iwo ndi mmodzi ndithu mwa akuluakulu amene anagwirapo ntchito ku nthambi yaona za migodi, former deputy director. Tuandire ndi manjawiri. Tathokoza. Komanso mwatilemekeza kwambiri kuti tili mmodzi wa program iyi. Eziko. Teninso ndi Chikomeni Manda kuchokera ku Perekezi ASM. Tuandire ndi manjawiri. Eziko. Poyambira pene tikamakamba nkhani imene ya katangale. Katangale amene amachitika ali mu ntchito za migodi Rashid. Mwina tiyambe ndikunena kuti kodi katangale nchiyani. Katangale mongo unikira timatanthauza kuti kugwiritsa ntchito mphamvu za gulu kuzikondweretsa iwe weka zofuna zako. Katangaleyo amachitika. Mwina mundifunsa kuti munjira zanji. Ntchito za migodi poyambira penipeni ni ntchito yoti imalowa ndalama zambiri, ni ntchito yoti imalowa ndalama zochuluka kwambiri. Tikamayang'ana ntchito za migodi kaya kutengera magulu osiyanasiyana za migodi, koma kutengera ni ndalama zimene imalowa ndalama zambiri. Komanso ndondomeko imene imatsatidwa kuti munthu ayambe kukumba miyala Malawi muno dziko lonse lapansi ndi yoti imatenganso njira zosiyanasiyana zambiri. Chifukwa kuchuluka kwa njira ninkuona pamapezeka anthu ena amene amafuna kuti adumpe akafike patsogolo asiye njira ndondomeko zinazi, ndi zinthu zodi zimachitika. Yeah. Achimwanga mwakhalamo ndithu mkatikatimu ndizoona zimene Rashida kunena. Nditha unena kuti mbali ina ndizoona kuti katangale amatha kuchitika ku nkhani ya za migodi. Mmene afotokozera apa pali ndondomeko zimene zimatsatidwa kuti akapezeke kuti munthu wachita apply kuti afuna kupeza license. Koma license imene kuti ikatuluke imadusa ma processes angapo. Pokadusa ma processes amenewa monga pali process ina yoti ukachita apply imayenera kudusa kuma komiti osiyanasiyana kuti license yako itani ivomerezedwe. Ndiye nthawi zina zimatheka kunena kuti ili process yoti ichite ujeni anthu amatha kuyisewera kapena kuyikankhira kuti kapezeke kuti yatani yatuluka. Komanso nthawi zina pamakhala ma processes oti makampani akuluakulu zinthu zawo zonse zatani zatha kunkhani ya license, kunkhani ya timati mgwirizano pakati pa licensee ndi boma kuti process yawo itani ipitirire. Zimatheka nthawi zina at corporate level
kukumana kuseli ndi anthu ena aboma kuti apa titakonza chonchi apa titakonza chonchi kapena apa tichosere chonchi nde kunena mwatchutchutchu zimatheka kuti Katangale athautani athauchitika chimozimozi pa small scale level yoti munthu afuna kuchita apply miyala ya ing'ono kuti akakumba azigulisa kapena azitumiza kunja zimatheka ma small scale miners kulumikizana ndi anthu amene amayendesa kuti license pangidwe apply ya small scale ikapezeka kuti yatani yatuluka naonso kukumana ndi zokhoma kapena kukumana ndi zinthu zoti athaupanga kuti license yawo itani ituluke mwina padakali pano ndidulire kaye pomwe Amanda akufotokoza ndithu nkhani yokhuza kwambiri license ndi madera ena ati amene Katangale amene amatha kuchitika pa ntchito imene ya migodi madera akulu amene Katangale pali kuthekera kuti angatha kuchitika ndamene alongosola kale anzanga kuchedwa kwa ujeni kwa ndondomeko ya license pamafrika zinthu zambiri zedi tax clearance environmental clearance komanso documentation yofunikira kuti ichitike nde pa nthawi imene akupanga zimene zimene kunaibe tax clearance umapeza kuti sikuti amatha kuchitika so ikhamwina so kumayenzi kokha ungatopera simuna kuimana kuti tax clearance yako ituluke ndi chipsinjo sopachoka imapeza kuti mwina ujeni application yako ufuna yende mwachangu koma tax clearance kuvuta monga tinaona pakada pa tax clearance amachedwa kwambiri pamathaulwa Katangale osati kumayenzi sopano kumeneko koma sopano ndoti mwina kuti tax clearance yako mwina ituluke mwachangu komanso nkhani ya environmental management imatenganso nthawi kwambiri ndi ma processes amene waifuna makhala kutenga nthawi zimatha kupereka chikhumbokhumbo kwa anthu chinthu changa chituluke mwachangu mwina ndise kupanga njira imeneyi nde zimakhala zinthu zovuta kwambiri koma Katangale ndoti suti silingane kuti sakuchitika angatikhoza kuchitika chifukwa cha madress amene amapangika pa ma processes kuti upeze zokuyenezo toyamba kugwira ntchito tinene kuti vuto ndi ndondomeko yotengera license yo kapena ndi system imene ilili kunena kuti vuto ndi ndondomeko mwina ndilakwitsa kumalayi kunoti ndi ndondomeko zabwino kwambiri koma vuto limakhalano amene akuyendetsano chani ndondomeko ija chifukwa yonena kuti ngati mwamva tax clearance ndi chinthu chokuti ukachiyang'ana pa matsamba awa pa internet uona kuti chinthu chati chimatenga nthawi anayika nthawi yake yoyenerezeka koma kuti ituluke ni ntchito ka nde kuchedwa kuja sikuti ni vuto la ndondomeko kuchedwa ndi vuto la anthu amene akukhazikitsano chani ndondomeko kuja kuti license chaitani ituluke pena mukucheza momwemo komanso mukuwerenga daonapo pena kumayiko kwinako kuti ananena kuti migodi anthu ena amachedwetsa dala zinthu kuti anthu upite ukatani ukafumbatise m'manja ndiye kuchedwako ndimene ili vuto loyamba kwambiri imene imapangitsa kuti ndondomeko izioneka ngati yotani yosokonekera koma ndondomeko ndi yabwinobwino ayikumaga kuti ndondomeko iyi ndi yabwinobwino koma tunaona kuti ndondomeko yomweyo ndimene ndithu ikubweresa ndithu pena polowa ndithu anthu manati mwathinka apa ndi ngopichita chonchi kuti zinthu ziyende mwachangu ndi ndondomeko yoti ndi yabwinobwinodi ndigwirizane nawo Rashidi kuti ndondomeko tikanena zoona tikanena mwatchutchutchu ndondomeko imene inakonzedwa for dziko la Malawi ndi ndondomeko yabwino kwa basi ndi ndondomeko imene ili one of the best in this region ndi ndondomeko imene ili comparative
to Tanzania, because Tanzania is one of the countries imene ili ndi ndondomeko yabwino kwambiri. Kuchokera pa nthawi imene munthu akuchita apply, system kumayendetsa kuti ikafike mpaka poti ituluke, ndi system yoti inakonzedwa bwino. And Malawi tinabera iti, tinabera imene yoyo. Inde tinasintha umu ndi umu ndi umu. Koma ndi system yonena kuti titati tigwise ntchito bwino bwino with high integrity. Maka kwa anthu amene amapanga process kulandira application, kuitengera pa level yachiwiri, kuzaitengera pa level yachitatu, kuipitisa ku Mineral Resources Committee, kukafika poti license ikutuluka. Sindikuona vuto lina lililonse loti litha umapereka mavuto umabweretsa katangale. Koma nkhani yayikulu tizidziwanso kuti mu process imeneyi amagwira ntchito ndi anthu amenewo ena they have got very high integrity yoti kuti uwapase chonchi atha kukanira. Koma mgulu lomwelo limene limachita process zimene zizi pala anthu amene their mental integrity ili very low. Chifukwa chimenecho sachedwa kuchita fall into the system. Otherwise dziko la Malawi lili ndi ndondomeko yabwino kwambiri yoti itokhala katangale proof. Chimene mwina chingafunikire panopa nchonena kuti process iyi kamaenda padakali pano ilibe oyichita check, kuyichita counter check, because in other countries system ili ndi self checking. In other words, pali independent group imene imaunika mmene application inalandiridwira ukafika poti yatuluka. There is a system which normally rechecks the whole process. If we were to improve on that one, I'm sure the katangale aspect could be completely eliminated, because it's the third eye checking the whole process. Coming down to earth, katangale amachitika. We are human beings. Ndikufuna kuti ndikupatseni mpata aliyense kuti aliyankhe funso limene lili kuti tikamaona sector yathu ya mining kumayo kuno nkhani yakatangale on a scale of 1 to 10 tukamba kuti ili pani mafani ndiyambe ndinu Amanda chifukwa kuti muli ndi project yoti mukumachita nkhani imene yakatangale mina mutakhala kuti muli ndi information yambiri ya nkhani imene on a scale of 1 to 10 nkhani yakatangale ili pati. Poti katangale amapangidwa kobisika samaonekera ende zimakhazi ndizovuta nena kuti skill yake ndiyo tani. Chifukwa kuti amakhala involved ndambiri mwina kumakhala political influence, kumakhala madobadoba ena ake anthu amene akupanga prime license yo ndi zimakhazi ovutira apo kwambiri kuti nene kuti skill yake mwina ndikatola mwina feel out of 10 kapena. Mene ndimaonera ineyo. Komanso panopa ndikuona kuti kunduna wa zamigodi panopa anapanga anabwesako kabunga kamene amati Ujeni Integrity Committee, Corruption Integrity Committee. Imene ikunikira inside Mujeni munduna amenewo kunena kuti katangale asamapangike. Koma mwina funso nkumanena kuti Ujeni ngakhale kuli Integrity Committee atakhoti akupanga katangale munthu wankulu. Anthu amene akupanga otampange check mwina ndanthu oti ndi majunior yake kuti angathe kumfikira munthu oteroyo. Komabe pakubwera kwa Integrity Committee imene ya Corruption Integrity Committee, I think ndi chinthu chimodzi chimene chikoneso liboma lili serious kuthana ndi katangale. Ndiyo ngofunika kuti athane nayo mkatikati mwakunena kuti zisamachitike
popanga ujeni speed process yopereka ma license komanso muna kuti chiyembekezo chabwino chonena kuti ndi 2023 Act Mines and Minerals Act imene kubwera chifukwa mphamvu zimene zibwera kujeni imene kuti Mining Regulatory Authority limene ndi bungwe limene likhali kuona zinthu zimene ziwazo za ma licenses ndi likhalowe mapaloka ngati zithekedi chifukwa kuti zikhala zili papepa lisakhala independent mwanje ndi ndani yakhazikisidwa ndi ujeni ndi malamulo a dziko linono parliament yakhazikisidwa ndi koma sinangaso anthu amene amasankhidwa amapezoti akusankhidwaso ndi anthu omwe amene ali mu system omwewe ndi tiwona kuti zikhala bwanji koma ndikutha kuona kunena kuti kubwera kwa ujeni kwa mining regulatory authority imwena kungathe kuchepetsa ujeni bureaucracy imene tikunenayi ndi nthawi yopereka ma license ndi ngati zimene zingathe kukhonzedwa katangalese angathe kulowa pansi koma poti munthu ndi munthu ndi tiwona kuti zitha bwanji ineyo mukamagwira ntchito mu project yanu nkhani zimene zakatangalezi ndi madera ati anthu amene umachulachula kwambiri kuti kwakuti dera lakuti kapena nthambi yakuti ndimene umachita kwambiri katangale kuti nene kuti anthu akumachula kuti dera lakuti apo kuti ndikhale kunama koma ndi katangale amachitika mu process imene yoti ukupanga submit application yako kuzafika kuti license yako ituluke pakatikati pamene pali kuthekera kuno kuti katangale angathe kuchitika chobwino Rashid mukuchokera ku Natural Resources Justice Network nkhani yake imene mumachita ndithu ndimeneyi punena chilungamo ndithu kulankhula mosabisa mawu tingamakamba nkhani yakatangale ku nkhani ya mining tizikhala ndi chithunzithunzi chotani funso lovuta kuyankha umatili yankha choyambira chenicheni katangale alipo komanso pali ndondomeko zimene zakazikisidwa kuti tite kutetsa mchitidwe umene wachani wakatangale chifukwa katangale amachitika munjira zosiyanasiyana nde mwina mwa ndondomeko imodzi nkuzonena ngati malipota kumatulusa EITI aja ninganoti malipota amene amatulusa poyera ndalama zimene makampani akupereka kuboma ni ndalama zimene boma latani lalandira komanso ndalama zimene makampani anapereka kumbali ya zachilengedwe kapena zimene zati atandizira anthu akumudzi sizisha zimatuluka malipoti limene nde pakuona malipoti amatuluka pakatipa ripoti yoyambirira pamene tinaziona kuti kodi ndalama zikumayenda chonchi chifukwa ripoti isu imakukhala chonchi imaonetsanso aini yake amigodi alicense ija kuti mwini wake weniweni ndi uyu amene akapanga license number yake ndi iyi amayeneranso kuti atuluse contract yakauti pakwenera kukhala contract imene anagwirizana ndi boma ndi iyi anagwirizana zakuti kutengera pa ndondomeko imeneyi pena pakebe pamaoneka kuti tayeserako kuchita zinthu potani poyera komanso ndinganena kuti ifeyo ngati mabungwe komanso nzika panopa ndingenoti anthu ayera m'maso chilungamo chifukwa pakatipa kunachitika nkhani zina zake zoganizidwa zochitika zosiyanasiyana zakatangale zachitika zimene zija anthu analusa anayima anakana kusaini ya ripoti imeneyi mpaka kunatuluka chani ripoti kuchokera kundu unomatulusa ripoti imeneyi kuti aitape mpa akata anti-corruption bureau kuti ayambe kufufuza malaisensi komanso afufuze nkhani iyi kusonyeza zokuti imene anthu ayerako m'maso pang'ono mwinako kusogoloko zinthu zimene kuti zikuchitika bwino koma katangale chilungamo chake akuchitika mukuona kuti mufotokozera Malawi ali m'maso kuti Malawi amene wamukamba ati amene ali ku malo amene kuchitika ntchito za migodiwa kamene mukamba mabungwe amene mmatsatira bwino nkhani zimene za migodizi okay mafusaso bwino kwambiri kwa Amalawi amene ali kumalo kumene kuchitika migodi mudati mupite matifusa ine nali wikata nali kwina kwake
kumene kwanandikwenya anthu chifukwa amafunsa zokuti ndi kampani bwanji simatipatsa chitukuko m'mudzi muno amandikwenya atu ine mutiuze kuti kampani imakumba chani mvesese zoyenza kuti anthu akudabwa akuyendabe udabwa kuti mali kuno tili ndi migodi koma anthu sitikutani sitikupindula kuti chikuchitika ndi chani pamene pakumatani timanena kuti anthu amba kutani pang'ono pokana amba kuzindika akumata kufunsa kuti awa akukumba miyala kapena awa abwera uzipanga kafukufuku amba kafukufuku chaka chakuti mpaka napano chikuchitika ndi chani pamene pakufunsa kukako at least anthu amba kutani kufunsa koma mbuyo muja chase tinile chilungamo kunalibe kufunsa kunalibenso kuti kaya utani zinthu zambiri zimachitika mobisika panopa at least anthu akuta kuonako maso akuta kufunsa. Ndimafuna kuti ndimve kuchokera kwa inu mwakhala mukugwira ntchito imene ndithu kwa nthawi yayitali mwakhalamo mkatimu tikamakamba nkhani imene yakatangale tiziyika pati on a scale of 1 to 10. On a scale of 1 to 10 kuyankhula momasuka titha kunena kuti 4 to 10. It's 4 out of 10. Koma usati 8 ya ine ndikuona ngati 4 pa 10. Chifukwa chonena kuti it has been very slow in the past maybe 10 years. Koma zaka zakunozi it has been very fast, and that's why I'm looking at the 4 over 10. Otherwise tiyamikire kuti of late boma lapanga approve the new act whose gist is on Mines and Minerals Act 23. The gist is that the Mines and Minerals Act ya 23 ikuita hinge pa mining authority. So we should be able to expect a very big improvement on the authority. Izi zikutengera mmene boma ndi parliament lakhala likusinthira zinthu zina. For example, we used to have environmental affairs department, but now we have an authority. We have other authorities which were created to improve the whole scenario. So with the creation of the mining authority, tina tili tonse timene timapangisa kuti katangale atani azichita flourish tizita. 1 2 sinde kuti chifoti mwapanga create authority nde kuti china chichonse chikhala tayali. Ayi. What we expect is that the very same issues timakamba kumbuyoko zonena kuti for it to succeed and for katangale kuti achepe, you need to have the right people with high integrity to man the act and to man the authority. Tikangotenga anthu ngota tiyeni for the sake of kutenga tipezeka kuti will be making the very same mistake. Yonena kuti the authority kuchokera poyambirira ndi imene ikhale utani ikuthandizira kuti katangale alowedi mkati ndipo apitirire kutsogoloko. Ndimafuna kuti ndimvetsetse bwinobwino nkhani imene ya authority chifukwa chakuti titokhala ndithu ndi authority kukhazikitsidwa koma mbali inayi kumuona ndithu kuti mwina sili independent. Ndikupereka chitsanzo cha MEPA mwachitsanzo kuti bungwe limene timayembekeza ndithu likhala independent komabe ndilaboma limayendesedwa ndi boma.
how do we ensure kuti ma institutions ngati amene tikuyembekeza ndithu kuti akhale independent azikhala independent pamene mwina tikuona mwina anthu amene akugwira ntchito oti ma decisions ena sangachite chifukwa chokuti bae ndiolembedwa ndi boma? How do we ensure kuti ma institutions amene wawo azikhala ndithu independent? Mafana ndiyambe ndimi chifukwa chakuti boma mmagwiramo ndithu ntchito. I will not comment much on MEPA, but as a consultant, as a Eugene, I've been a victim of the slow system ya MEPA. However, let's accept it's an institution imene yabwera kumene, it's barely 2 years old, and there is room for it to be improved. Similarly, we are talking of the authority coming in or being institutionalized within the next 3 months. So, koyambiriraku, we don't expect kuti there is perfection. What we should do is, let's borrow from our colleagues, either in Zambia or in Tanzania, where the authority has been established for some time, and the systems that they worked around the authority were institutionalized and they are working. So nafenso tikhale ndi chilakolako chonena kuti authority tipase period yonena kuti this is the system that we put in place for the authority to work perfectly. Therefore, tieni tichite make sure kuti system imene yoyo has been put in place and it should be able to work from point A to point B. Komanso, mujani manenera poyamba muja, the authority should have a system yozichita check, self-checking imene I think anazane nabo Eugene Rashid. It should be having a self-check system. Not winali yesa akatenga nkuona azita kuona unenota system apa ilijani ili bwino ndi mene inakonzedwera. So at the end of the day, our efforts should be that within 1 year, within 9 months, ikhale almost perfect. And zikhala zero ya winali yense amina kugwira ntchito kuti ku authority to make sure that zinthuzo or the system iyende bwino perfectly, so that at the end of the days, the goals which have been ascribed to the authority are able to be achieved. Chobwino ndizo nditukura Rashid mafuna tireko ndemanga pankhani imeneyo koma tili program ya mphepo zinayi ndipo lero tikukambirana nkhani yokhuza ndithu katangale komanso kuti tikamakamba nkhani ya katangale amachitika patipati mu ntchito zimenezi ndithu za migodi komanso mwina tikuyenera kutani. Limeneyo ndifunso limene limafuna ndithu kuti tikambirane tikagumiranso kuti maudindo anthu osiyanasiyana mu ntchito imeneyi akuyenera kukhala otani. Komanso anayamba ndithu Chimwanga kufotokozapo kuti tiphunzire kuchokera kwa anzathu ku Zambia kapena ku Tanzania chimene tingaphunziredi chimene akuchita anzathu maiko ena pa nkhani imeneyo yothana ndi katangale ndi chani. Zimenezi ndi nkhani zikuluzikulu zimene tikambiranenso tikakumana posachedwa apa. Takumananso program yetu ya mphepo zinayi, program ine timakhala kukambirana ndithu nkhani zosiyanasiyana zimene zimakhuza inu ndine, ndipo timakupemphani ndithu kuti nthawi ndi nthawi timapempha kuti ndemanga komanso mafunso muzititumizira kuti tizimvanso kuti inu maganizo anu ndi otani pa nkhani imene tikukambirana tsiku limenelo. Lero tikukambirana nkhani ya katangale imene ndi nkhani yayikulu kwambiri, ndipo makamaka tikulunjika pa nkhani ya ntchito za migodi. Ifa zimenezi ndi ntchito zimene ndithu boma layika kuti ndi ntchito zofunika kwambiri zimene zingathandize
kusintha dziko lino kuti lipite patsogolo. Tikuwunikirana kuti kodi ndi madera amene mumachitika katangale komanso ifeyo ngati nzika tikuyenera kukhala ndi udindo otani pa nkhani imeneyi. Anachiti mafuna kuthirapo ndi manga tisana kumira. Okay, mafuna onena pa nkhani ya independence ya mining authority. Mining authority kuzokhala independent kapoka itachita zimene zalembedwa m'malamulo. 1 2 ichite zinthu poyera. Mbuyomu zinthu zimakhala kuti tikamaona timakayikira chifukwa katangale ambiri amene timamunena pano chifukwa chakukayikira kuti nangawa izo bwanji sakutionesa, nanga izo bwanji zikuchitika motere. Itakhala kuti mining authority ikugwira ntchito moyera, kuita zinthu zicha poyera, tapereka license kwa awa chifukwa chakuti akwanilisa easy kuyika ka mu news kandi pa radio kandi kutiko anthu azidziwa chifukwa chimene aperekera license kwa awa. Kusiya awa anapanga apply anthu mwakuti tatenga awa chifukwa awa akwanilitsa easy kuchita zinthu poyera. Chokacho chimene tingatesere katangale koma mene timayendesera pano pa ndondomeko yathu tati ndotifunsa lo inuyo kuti malaisensi onse amene mukwadziwa inu mmadziwa chifukwa chimene apatsira. Ndimene mafuna ndifunse kuti nchifukwa chani ku nkhani izi zokhuza ndithu migodizi information imakhanga ndithu imasowa Amanda nchifukwa chani sizimabwera poyera zinthu zikuti ngati nzika ngati ife tizidziwa kuti kwakuti kuchitika ntchito za migodi tapereka license mwakuti vuto limakhala. Tikanena kuti kunena kuti information semapezeka ya ntchito zimenezi ndi kuti tikhala tikulakwisa imapezeka koma to what extent chifukwa chopezeka kuti information imene imapezeka kuja ku mines department ku geological survey komanso kwa mabungu amene amapanga za extract imapezeka information imene koma kuti kusiyana kwake ndikonena kuti mining kwambiri anthu ili based kwambiri pa speculation. Of course katangale pano koma kumakaso is too speculative anthu amanena zinthu zomwe sizikuchitika kwambiri. Nde uje information imene jandi imene makhanga tikwasokoneza anthu kwambiri mwina magazo koma ona ngati chifukwa chani anthu amanena zinthu zomwe sizikuchitika si kuti pali vuto linanga pamene chifukwa choti samamvetsetsa samvetsetsa chifukwa chofunika kwambiri ndikuinvestesa sector imeneyi monga lese pankhani ya exploration yofufuza anthu amakamba zambiri amona ngati kuti anthu ajamwina angotenga zinthu akuthawitsa chani pamene malamulo amavomereza zimenezo chifukwa kuti katundu amene kuti apange exploration adziwe malizatsa pamene pazitumiza mujeni masamples kunja akayesedwe ndi anthu amataka maona chonchicha amona ngati kuti muna pauchitika katangale pamene zinthu zovomerezeka ndi malamulo nde anthu ifa kuti ali ndi chithunzithunzi chimene chijacho kwa kuti asenthedwe maganizo onena kuti zizi sakulakwira malamulo zimakhala zovuta kuti munthu abwere ndi nkhani yoona ndi theory yokhuzana ndi mining chifukwa kuti anthu ali ndi perception imene ja inadzalidwa mmutu zimakhala zinthu zovuta makhala ngati chani kukhala ngati kuti amvetsetse komanso mining kumana ikunoko yamba kumveka chaposachedwa aliyense pano pa kumamva za mining koma sitingafananize ndi uthenga amene umayendera monga kuma sectors ena monga agriculture ka health because at least zimene zazo zili decentralized kwambiri pamene ntchito za migodi zizi they are still centralized nde information flow yake mwina imakhako slow komanso anthu amene amakhala kuti ali ndi chidwi kwambiri pa ntchito iyi amakhala kuti mwina ndochepa ambiri amakhala ndi chidwi chonena kuti ife ngati dziko tipindulira bwanji koma chidwi choti ayipanga understand sector imene kuti imayenda chonchi from point A to point B imayenda bwanji ndi anthu ambiri amazamba kukamba zonena kuti muchitika katangale kwambiri katangale asakuchitika kapena kuchitika katangale amachitika koma extent imene anthu amainenera ndi imene munazi kuchitikira monga mpachana inene napanga leti kuti ndimaona ngati mwina 2 to 3 maybe on the scale of 10 koma anthu ambiri amaona ngati mwina ndi 10 out of 10 akamaona kunja chabwire nimafuna ndigwirizane nawo azangawa
makamaka pa nkhani ya mining authority. Mining authority ndi imodzi mwa ndondomeko imene inakonzedwa ndi boma yoti itha kusintha perception yayikulu ya katangale ku migodi. Ndingotengera chitsanzo chonena kuti mining authority ikabwera ndi mtima kapena chitsogozo chonena kuti izitha kusonyeza zimene ikupanga pagulu, allowing people to ask questions and what have you, it's very likely kuti nkhani ya katangale itha kukhala yochepa. Ndikutengera chitsanzo makamaka nkhani ya PDDA. PDDA, one of the laws is mukamachita advertise kuti mupereka chilolezo chonena kuti awa mwapasa license. Likamatha tsiku kapena ikamatha nthawi, PDDA forces ma companies, whether ndi aboma or a private, kuti azitha kubwera poyera mkuulula kunena kuti tinali ndi contract yomwe timafuna kupereka ndalama mwakuti. Contract imeneyi panali makampani 8. Makampani 8 ma values awo anali awa. Koma ndi ma standards amene tinachita set ifeyo a contract imeneyi. Contract imeneyi yaperekedwa kwa wakuti. If somebody has got a query, he should be able to query. And if we do that and adopt that as authority, tinalandira ma application okuzana ndi exploration akuti. Tinalandira ma application okuzana ndi actual mining akuti. Pamauje na mene wati patapanga process from period yakuti udzafika period yakuti. Ma company amene achita emerge kuti they are supposed to be good in exploration, mkupasidwa license ndi awa. Mkupasidwa mining license ndi awa. If anybody has got queries, he should be able to what? To query and ask. Komanso, along the way, people should be able to query. Kunena kuti 2014 munapereka mauje na wawa. Where are we pankhani ya exploration license yakuti? Where are we pankhani ya mining license yakuti? If there are issues za katangale, people should be able to ask. Kuti since that period uzafika, amina kumveka kuti apanga katangale ndi ati. So eventually the authority will go into perfection. Komanso it will be part and parcel yochita fulfill transparency initiative. Komanso zochepesa katangale. So it's a system whereby we can empower the authority to be involved in lessening zokuzana ndi katangale in that way. Kumbali ya zimene akuchita anzathu maiko ena akunja, ndimafuna ndiyambe ndinu Rashid. Ndi zotani zimene akuchita kufuna kuthana ndi nkhani imene yakatangale. Fa katangale sikumayi kukhala kuno nkhani za mining izi. Katangale amene amachitika ndithu maiko ambiri ko basi. Koma muna chimene tingaphunzireko ku maiko ena ndi chani? Monga momwe ndanenera ndi makamba za mining authority. Kuchita izinthu poyera. Maiko kwina kwede chimene amayang'ana kwambiri kuchita chinthu poyera. Kuti zimene mukupanga inuzi mukupangira anthu a mudziko lanu. Ndezi kwena kukhala pataniso poyera kuti mananera mja anthu tithe kufunsa. Tithe kuziwa zimene zikuchitika. Ndikuti munthu sungakhale ndi maganizo ena aliwonse ulakwika. China
maiko anzathu ali ndi strong oversight bodies. Kumalawi kuno ndinoti mene lili parliament ikozo maita na authority kuti kapeleke report. Sindi kuti azikayangana ma license kuti mwapereka license ticheke nawo EI. Mandwena kuti oversight over how they are operating. Are they within their mandate? Akutawandisa ntchito imene anapatsidwa ndi malamulo. Yet chifani ntchito ya parliament kuyangana zinthu ngati ziti zimene zonse. Kuti mabungwe ena mene lili ngati anti-corruption bureau PPDM amanenera kuti koza kupuzira na upangira maiko kwina kumaiko kwina contracting kapena licensing amaitenga ngati procurement samachitenga ngati chinthu chapadera chonchi chimayuza be malamulo akati a procurement kumaiko kwina tunokunena osati kuno. Komanso mongo onjezera nkhani ya EITI ndi nkhani yomwe ili pakulu in most of the countries within the region. Ma countries ambiri anachita join EITI and they are forced kupereka maripoti every year or every 2 years. Maripoti amenewo amachita force dziko kuti likhale transparent. And kati mwa transparency muli chani? Muli zochosa katangale. Zoti katangale asamatani asamaoneke. So the moment Malawi joined EITI, it was a very big step in the right direction. The only country immediately so vibrant in EITI in this region was Zambia and Tanzania. Panopa Tanzania did not overtake, koma Zambia was still behind. However, tidakali kuyenda mndondomeko yoti we are doing very well in EITI. Even countries like Australia, they pat us on the back because of how we are performing on EITI. Maripoti amene wa EITI ndi maripoti ora makhala technical. Tingapange bwanji kuti aliyense amvetsetse kuti sector isangokhala ya anthu ena ake kagulu ka anthu kamene kamatsatira za migodizi. Ikhale ndithu kuti ndi chinthu cha Amalawi tonse kuti ichi ndi chuma chathu aliyense ndithu azitha kudziwa kuti report itu ya EITI imene yatuluka ikukamba zakuti. Okay, EITI ikatuluka report chaka ndi chaka amata kulitanthauzira komanso kulichepetsa report licha osati kuchotsa zimene zili mu report EI koma kuliyika mu chilankhulo chimene Malawi angathe kumvetsetsa kumuzi. Chaka chino anatulusa report ya Chitumbuka, ya Chiyawo, ya Chichewa. Amagawa kuma district ma district councils kwa ma councils ma DCs amapatsa komanso ife ngati mabungwe timatulutsa chaka ndi chaka nafeso report yathu timati citizens report ndi chimene timatenga ife timatenga report atulutsa boma lija ndi kulipititsa kumudzi kuja anthu amagala pasi nkulizukuta khali zukuta kaya 6 months hakuli yang'ana ife tisabwera sikuli kumatumiza kumudzi zimapita ziwa zimenezi. Pamene ndikunena pano tinali kubalaka timakatenga information kuti zimene apanga iwo apeza mu report ndi chiyani. Amanda pamene tikumaliza program yathu anthu amene ali madera amene mukuchitika ntchito za migodi komanso Amalawi onse udindo wawo ukhale utani pa nkhani ya katangale? Udindo othesa katangale ndo wina aliyense tisasire boma lokha kapena mabungwe komanso ifeyo ngati nzika za dziko linolo tiyenera kuchilimika kuti pamene tikuona kuti pakuone kuti pali zinthu zolakwika tiyenera kuyankhulapo ndithu. Chingano chili chofunika kwambiri unoti mwina kunkhani ya za migodi atapanganso zonena kuti pakhale ndondomeko kuti anthu aziperekera madandaulo kumuna ku independent
bodi yakandi kuja ku corruption integrity committee yakumainzi yo kandi ku corruption bureau anthu azitha ndithu ngati akutsinidwa mu mtima mwawo athe kupanga zimenezozo. Komanso china tifana kuonjezerako pa zimene anena azanga zokhuzana ndi ITI. Imene yayo ndi report yofunikira kwambiri, ndipo ITI ndi bungwe limene limathandiza kwambiri pa nkhani ya transparency and accountability. Mu report amapereka ma recommendation abwino kwambiri onena kuti boma olo kapena mining regulatory authority imene tikunenayo atakhoza kupanga foro ndondomeko imeneyo zinthu zingati kusintha kwambiri mdziko muno. Ndiponso iwo aja amalondoloza kwambiri kunena kuti kodi apa nkhani zachuma zinaenda bwanji. Nde ukhani bungwe ngati limene lolo nalonso nkumalisiya ndithu kukhala sinangaliranda Minister of Finance limene lili boma nkumapanga kuti panope imagwira ntchito yabwino kwambiri. Nde ndikukhulupirira kuti kukumba miyala kukayambika fama pasi nabe kukumba miyala yakukumba ndanthu ang'ono mwina ndamakwalewa zinthu zayenda bwino kwambiri fa cha bungwe la ITI limene lili. Nde mbalawi ina aliyense ayenera kuchitapo kanthu kunoti ntchito za migodi katangala achoke, ndiponso anene ngati akuona pena pake pakuoneka kuti pali vuto. Inunso a media musamangodikira kunena kuti akuita neni ya nthawi zina zake muzitha kupanga ndithu nokha ulendo kupita kukafikira anthu amene akukumba miyala mukuwapeza ndithu kumayi chifukwa inunso kuti muli ndi vuto a media mmafuna kuti anthu achite kupezani ndithu ulo achite komenenso muzikhala ndi chidwi kulondoloza panokha zingati kuthandiza kuthesa katangale zimenezo. Nkhani ya migodi Chimanga ndi nkhani imene ndithu maiko ambiri nkhani zake zimaoneka ngati ndizobisabisa choncho zimakhala ngati ndithu za kagulu kena kake ka anthu kamene kamachita zimenezi. Timene kuti kumayi kuno mafuta awati ukamba akatangalewa ndoti tithakuthana nawo kapena ndi mmene ili sector imeneyi pa dziko lonse lapansi. Ndinene mwatchutchutchu pano kuti nkhani ya migodi pali mbali ziwiri, pali mbali zomwe zimapanga zinthu mobisabisa. Mbali imene imakonda opanga zimenezo ndi a small scale. A small scale kawiri akapeza kena kake safuna kuti kadziwike kugulu. Kawiri amayesesa kuti abise. Tili wosangalala mwa masiku apanopa chifukwa cha kubwera kwa ndani kwa golide. Chifukwa cha golide anthu akhala kuchita maini madera osiyana-siyana. Taona anthu akubwera poyera kukumba ndikuyika m'magulu kuti athe kugulisa. Ndipo ndiyamikire a Reserve Bank kuti anabweresa system yoti atha kulowa m'midzimu ndikugula golide ndikugula miyala ina. Chimene chonso chapangitsa kunena kuti azinzathu a small scale azitha kuoloka kupita kutsidya ku Mozambique kukagula miyala kapena kukumba miyala nkubweresa munomo. So kunene mwatchutchutchu nkhani ya the small scale sector has really improved on the ground, and kumene tikulowerako ndikonena kuti dziko la Malawi lizitha kupanga golide wambiri kudzera mu small scale. Situkana small scale yomweyo ikutiwunikiranso madera amene kuli potential yachani ya golide yoti makampani akulu atha kukakumbaso. Mwachisanzo golide analetsedwa kuzomba. Kunaletsedwa golide amene amakumba anthu chifukwa cha zifukwa zosiyana-siyana analetsa. Koma mukati muyang'anitsitse maiko ena malo ngati amene aja, there are big indicators zosonyeza kunena kuti in that region kuli golide woti kampani yayikulu itha kuchita explore ndi udzapezapo ndithu mtapo waukulu. Ndipo muli pa nkhani yomweyo ngakhale munachokako kale ku Department of Mines nkhani yakauniuni anthu amafunsa kwambiri kuti kodi
zija zidachitika zakaununi zija sitimazidziwa kuti zili pati kwenikweni, amatibisira zimene zoti anthu atakuzipeza muno bwino. Ayi nkhani yayikulu ndione kuti information ilipo, results za kaununi zilipo. So after the kaununi exploration, Geological Survey has got a lot of information. Some of the information was interpreted, some of the information was not interpreted. However, information ilipo yosonyeza kuti kuchokera pa kaununi pacha dera lakuti kuthopezeka chakuti, dera lakuti kuthopezeka chakuti, dera lakuti kuthopezeka chakuti. Ndipo makampani ena akulu atautenga information yomwe ija ndikutani ndikuchita zero on the ground, ndikuzukuta ndikupeza kuti chani kuli chakuti. Koma nkhani yayikulu ndionena kuti we've got a very big potential as a country yoti kwina kulikose kuthopezeka ujeni. Ngopereka chisanzo cha diamond, the way diamond was found in Botswana. Diamond anapezeka ndi munthu wakumudzi ona Nantiru. Pa Antiru panapezeka diamond. Mvula imati ikamenya Antiru madzi nkomangopita. The Antiru was remaining until somebody said kakushaina kankachani. So when atazukuta anapeza kuti this is a diamond, and that's the beginning of diamond. So there is a very big potential muno Malawi yoti titaukhala ni minerals ambiri. Koma nkhani yayikulu ndi kuchilimika kuyang'anisitsa ndi kuchita make sure that we scrutinize all the potential areas so that then we can say kuti titolowera direction hii. Koma tisasiye kuyesetsa kuti nkhani yakatangale isapite pasogolo, chifukwa the moment koyambirira kuno tiupanga katangale, we are not going to go very far. So we have to work very hard and make sure kuti nkhani yakatangale tikuyichoseratu pa nthawi inoyo. Arashidi, bungwe la Natural Resources Justice Network mugwirati ntchito kumayang'ana kuti katangale yakuyenda bwanji kapena munajasona nusu kubansi? Utalewo zimene mapanga ife ndi zitizo zimenezo. Mukamfusa nzanga chikomeni lero tinali pena pake anandifusa ati mango tilalatira inu akulu acha wina wa uboma nangoti kodi iwe mango tilalatira bwanji mango basi ndazo sema so chonji magatu kangana ndondomeko zonse chilungamo chake makaso pano pa pamene kuli maiko akunja komanso pa dziko sela pasi ayang'ana pa miyala ya mtengo wapatali yopangira mphamvu za mbwereza za magetsi pachizungu timati yani critical green minerals. Pano pamene anthu akuyang'ana kwambiri nkhani ya zimene zizi ifeso maso athu ali chelu kuyang'ana kuti dziko lonse lapasi lifuna izi bwanji nafeso tiziyang'ana kuti kumeneko kuti kodi zikuyenda ko bwanji malaisesi auperekedwa kuti aperekedwa mnjira motani. Pano pazili pale stage yanji nde maderamu tili ndi anthu athu tinapanga makomiti midzi imene muli migodi muja muli makomiti timati ma action groups. Makomiti amene masankha ndochoka ku VTC ena nzika chabe kuti community ina iliyonse muli anthu kuti amakhala pasi mwezi ukamata amatapeleka report kuno nopakuchitika chakuti ndeti makatu kutani tikonverse ati ndi maso pasi kuti timata kumamva kuti okay chakuti chikuchitika motere chabwino. Tirekezere pamene ku program yathu ya Mpepo Zinayi lero. Mimi wa Kennedy Rashid, National Coordinator, Natural Resources Justice Network, tutozeni kwambiri kuti nayi Moses. Mwapadera ntokoze kwambiri a former Deputy Director, Department of Mines, Peter Humanga, kuti munapeza nthawi kuti mutifotokozereko ndithu kodi zinthu
zikuyenda bwanji makamaka mntchito za migodi komanso nayenda Chilumeni Manda kuchokera ku Perekezi Consultants. Tathokoza kwambiri kuti inu mwatsatira limodzi ndife program ineyi ya mphepo zinayi. Tathokoza akuluakulu amene tinali nawo, koma tisayiwale ndemanga zanu komanso mafunso timafuna ndithu kuti tidziwe kuti inu muganiza bwanji pa nkhani imene takambirana program iyi. Malo mwa anzanga onse ine ndine Chance Mozopanda. Bwanji tikumanenso Sabata yamawa.